Tá fuacht an dhéimhrí san éir. Tá saoú inis nós tine bháil éagmaiseach nó míon thuisle. Níl róin inis ach an tidir gharchatas, le na gasan muid ar malach isteach san nuignas. Níl tarse an dhéimhrí a coscin bhig a bháin amach róin inis. Agus gile an taurí a gáil néag, géil an solas Scéal an le de gharchadacht góch na híthe. Oíche Shamhna. Agus ar an oíche seo. Sa seanam gaelach an éireann, tá go anar agus uair an mhór do chéal do léir na marú na sin a lig a chóiróin go fáil na ceanta. Na seandéthe, agus na siaga, agus na seangail héin, tagann siad rais ar an oíche dhéhhar seo, Oíche Shamhna. Sin a chreid na daoine fadó, agus tá siad an go fáil a chreideann an rud céarna, gur tugadh deist an dá hiú, beo agus marú, hacht le chéile leis an seansíl a chéileadh. Agus ar Oíche Shamhna gach bliain cortear an dóin omlan as rocht. Titin an bharna idir an dá hiúil as a chéile. Scéaltear isteach an bibheagan, spiridna agus anamnatha na marú, na siaga agus na seandéthe. Agus a malach na híthe, gan chunne, gan súil, tíhidú splanc san éir, nó scach i measc na grán. Nó cruch nach léir an túil, agus an chomar lig, gúil siad i dawsa, gúil siad i céileadh, gúil siad i géirí is a gáil. Malam díomhnis lasratha chuir leis na tinte cráha. Scéal na tinte alainne go hard sa spéir. Déirní na daoine ága, faisteanna agus asrálaíochta le feiceáil go déata an andaibh. Agus nacht, déanam sin ag dawsa le chéile. Déanam is céileadh le chéile gan stéanú. Déanam is gach daine cailiúí a thuirt rais chun cibhne. Déanam siad a chéileadh ála siad a bheith linn a ríist ar an oíche a bhain seo sa bhíon. Agus bhí bhreacú an le, agus an dawsa agus an gaire i lig deanta. Scarí an dá híal na chéile ríist, agus rathaigh gach rud marú a rais isteach sa dia war sin, go chun bliain a bháin eile. Dead bris. Le.